Venez, crions de joie pour le Seigneur, alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Venez. Crions de joie pour le Seigneur, acclamons le rocher qui nous sauve. Allons devant lui en action de grâce, au son des musiques, acclamons-le. Venez. C'est un Dieu grand que le Seigneur, un roi grand par-dessus tous les dieux. En sa main sont les creux de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. Venez, crions de joie pour le Seigneur, alléluia. Acclamons le rocher. À lui la mer, c'est lui qui l'a faite. La terre ferme, ses mains l'ont façonnée. Entrez, courbons-nous, prosternons-nous à genoux devant le Dieu qui nous a fait. Venez, crions de joie pour le Seigneur. Alléluia. Acclamons le rocher. C'est lui notre Dieu, et nous le peuple dont il est le berger. Car c'est lui notre Dieu, et nous le troupeau que mène sa main. Venez, crions de joie pour le Seigneur, alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Venez, crions de joie pour le Seigneur, alléluia. Acclamons le rocher. Seigneur, louez-le, vous tous qui servez le Seigneur, alléluia, alléluia, alléluia. Louez le nom du Seigneur, louez-le, vous tous qui servez le Seigneur, alléluia. Psaume 27. Oh, la paix, Seigneur,
s'élance. De ceux qui tombent dans la fosse, écoute la voix de ma prière. Quand je crie vers toi, quand j'élève les mains, Seigneur, mets ton salut saint. Ne me traîne jamais chez les impies, chez les malfaisants qui parlent de paix à leur prochain. Et le mal est dans leur cœur. Donne-leur, Seigneur, selon leur sèvre et la malice de leurs actes. Selon l'ouvrage de leurs mains, donne-leur et de leur salaire. Ils méconnaissent les œuvres du Seigneur, l'ouvrage de ses mains. Qu'ils les abattent et jamais ne les rebâtissent. Qu'ils les paient de leur salaire. Béni soit le Seigneur, car il écoute la voix de ma prière. Le Seigneur, mon bouclier, ma force. En lui, mon cœur a foi. J'ai reçu de ma chair à refleurir. De ton cœur, je rends grâce. Le Seigneur, force pour son peuple. Forteresse de salut pour son Christ. Sauve ton peuple, bénis ton héritage. Conduis-les, porte-les à jamais. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles, amen. Psaume 56. Pitié pour moi, Dieu, pitié pour moi. En toi, sauve-moi de mon âme. À l'ombre de tes ailes, je m'abrite, tant que soit passé le fléau. Je m'élève, Dieu, le Très-Haut, le Dieu qui a tout fait pour moi. Que les cieux y envoient et me sauvent, qu'ils confondent celui qui me harcèle. Mon âme est couchée parmi les lions qui dévorent les fils des hommes. Leur dent une lance et des flèches, leur langue une épée acérée. Ô Dieu, élève-toi sur les cieux, sur la terre ta gloire. Il t'enlève la filet sous mes pas, mon âme était courbée. Il creusait devant moi une trappe, ils sont tombés dedans. Mon cœur est prêt, ô Dieu, mon cœur est prêt. Je veux chanter, je veux jouer pour toi, éveille-toi ma gloire. Éveille-toi, harpe si tard, que j'éveille l'aurore. Je veux te louer chez les peuples, jouer pour toi dans les pays. Grand jusqu'aux cieux ton amour, jusqu'aux nuits ta vérité. Ô Dieu, élève-toi sur les cieux, sur la terre ta gloire. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles, amen. Donne la paix, Seigneur, à ceux qui gardent ta parole.
Cantique de Tobie, page 256. Béni soit Dieu, il vit à jamais, et son règne s'étend d'âge en âge. C'est lui qui châtie et propitue, qui fait descendre aux profondeurs des enfers, et retire de la croix de perdition, personne n'échappe à sa main. Rendez-lui grâce, fils d'Israël, face aux païens, c'est lui qui vous dispersa parmi eux. La montrez donc sa grandeur, exaltez-le face à tous les vivants. Car c'est lui notre Seigneur et notre Dieu, lui notre Père d'âge en âge. Il vous châtie en raison de vos péchés, vous tous, il vous prend en pitié. Il vous rassemble de toutes les nations chez lesquelles vous étiez disséminés. Si de tout cœur vous revenez à lui, vous pratiquez devant lui la vérité, alors il reviendra vers vous et cessera de vous cacher sa face. Maintenant, considérez ce qu'il a fait pour vous. Rendez-lui grâce de toute votre voix. Bénissez le Seigneur de justice. Exaltez le roi des siècles. Et moi, en terre d'exil, je lui rends grâce. Face à un peuple de pécheurs, je montre sa grandeur. Revenez, pécheurs, et agissez selon ce qui est juste, qu'il le sait, vous aime et vous fera grâce. Je veux chanter ma joie au roi du ciel, exulter tous les jours de ma vie. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 145. Vous les vivants, bénissez Dieu, le Seigneur du ciel et de la terre. Vous les vivants, bénissez Dieu, le Seigneur du ciel et de la terre. Alléluia, alléluia, alléluia. Louons mon âme le Seigneur. Je veux louer le Seigneur tant que je vis. Je veux jouer pour mon Dieu tant que je dure. Ne mettez point votre foi dans les princes. Un fils de la grèce ne peut sauver. Et dans le sauvé retourne à sa grèce, en ce jour-là périssent ses pensées. Heureux qui a l'appui du Dieu de Jacob, et son espoir dans le Seigneur son Dieu. Lui qui a fait le ciel et la terre, et la mer et tout ce qu'il renferme. Il garde à jamais la vérité, il rend justice aux opprimés. Il donne aux affamés du pain, le Seigneur veille les enchaînés. Le Seigneur rend les aveugles voyants, le Seigneur redresse les courbés. Le Seigneur protège l'étranger, il soutient la veuve et l'orphelin. Le Seigneur aime les justes, mais détourne la voie des impies. Le Seigneur règne pour les siècles, ton Dieu en Sion d'âge en âge. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite dans nos cœurs, pour les siècles des siècles.
de saint Irénée en deuxième siècle, voir Dieu. Dès le commencement, le Verbe a annoncé que Dieu serait vu des hommes, qu'il vivrait et converserait avec eux sur la terre, et qu'il se rendrait présent à l'ouvrage par lui modelé pour le sauver et se laisser saisir par lui pour nous délivrer des mains de tout ce qui nous haïssent, c'est-à-dire de tout esprit de péché, et pour faire en sorte que nous le servions avec sainteté et justice tous les jours de notre vie, afin que, enlacé à l'Esprit de Dieu, l'homme accède à la gloire du Père. Les prophètes annonçaient donc d'avance que Dieu serait vu des hommes selon ce que dit aussi le Seigneur, « Bienheureux les cœurs purs, car ils verront Dieu. » Certes, selon sa grandeur et son ineffable gloire, nul ne peut voir Dieu et demeurer en vie, car le Père est insaisissable. Mais selon son amour, sa bonté envers les hommes et sa toute-puissance, il va jusqu'à accorder à ceux qu'il aime le privilège de voir Dieu, ce que précisément prophétisaient les prophètes, car ce qui est impossible aux hommes est possible à Dieu. Par lui-même, en effet, l'homme ne pourra jamais voir Dieu, mais Dieu, s'il le veut, sera vu des hommes de ce qu'il veut, quand il veut et comme il veut. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Seigneur du ciel et de la terre, je proclame ta louange. Ce que tu as caché aux sages et aux savants, tu l'as révélé aux tout petits. Alléluia, alléluia, alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, Jésus prit la parole et dit: Père, Seigneur du ciel et de la terre, je proclame ta louange. Ce que tu as caché aux sages et aux savants, tu l'as révélé aux tout-petits. Oui, Père, tu l'as voulu ainsi dans ta bienveillance. Tout m'a été remis par mon Père. Personne ne connaît le Fils sinon le Père, et personne ne connaît le Père sinon le Fils et celui à qui le Fils veut le révéler. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'a dit par la bouche
cherche les saints, ceux d'autrefois, ces prophètes. Celui qui nous arrache à la presseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il se lève avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Seulement je l'ai notre Père Abraham, de nous donner la franchise et la crainte, et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ce chemin. Tu annonceras son peuple le salut en rémission de ses péchés. À l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière dans sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Donne-moi au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Dieu. Ton Fils Jésus, tu te laisses connaître et tu nous révèles ta bonté. Nous te magnifions. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés.
accorde-nous, Dieu Tout-Puissant, tandis que nous célébrons l'anniversaire de Saint Bonaventure, de mettre à profit les richesses de son enseignement et de prendre en exemple sa brûlante charité. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous.